Varşavada Sentsovğa qol tutmaq içün aktsiya keçirildi, iştirakçiler Poloniyadaki Rusiyeniñ elçihanesi yanında toplaştı. Olar Kremlden Rusiyede işğal etilgen Donbass ve Qırım topraqlarında tutulğan episi ukrain siyasiy mabüslerini azat etmege talap ettiler. Aktsiya Save Oleg Sentsov kampaniyası çerçivesinde keçirildi. 2015 senesi avgust ayında Rusiye mahkemesi qanunsız sürette Oleg Sentsovnı terrorcılıqta sahte ve uydurma qabaatlardan 20 yıllıq şiddetli apis cezasına maküm etti. Cezasını maküm Yamalo-Nenetsk muhtar bölgesiniñ Labıtnangi şeerinde ala. Tünevin dekabrniñ 12-sinde Avropa parlamentinde Sentsov Saharov adına fikir serbestligi mukâfatınen taqdirlendi.